Davido fans blew hearts on Burna Boy. It's alright o. This picture wey una dey see so, no be small gbege na im this picture bring. No be small thing o. I bin don do the video yesterday. As Burna Boy dey like to dey talky talky, dey shade people. Hi! I do the video, I show all the people wey Burna Boy don, you know, don talk with, you know, e don bring. In fact, e dey like to badmouth person, no be say bring them down. Na person, you know say some people dey just sabi yab, they just get talent for yabbing, wey be say if they yab you, they go carry play play cover the yabbing. So why I talk say Burna Boy don bite more than wetin e fit chew, as e come dey yab Davido, come dey bring Davido down, na im fans dey rise o. But anyway, this picture wey I say e bring trouble no be small, e follow bring blessing. As the person wey mix mix Davido and Wizkid together come say na dem be the greatest, don get 1 million from Davido hand. Make una watch the video. Davido just sent my guy 1 million naira. 1 million received. 1 million láti gbà lọ ní. From Davido, 30 BG. So no be small thing o. Una see say the boy wey dem even give am the 1 million, e lie down for ground. Hey, if na me sef, na gutter for enter, just to show how appreciation I dey appreciation the gift. No be small thing o. 1 million for we country. Free money for that matter. Money wey you no work for, na im sweet pass o. You no work for that money, you just sit down, you do business. Hey, come get 1 million for account. When Baba God wan open person chapter, na so e dey start o. At least with that 1 million, if we use am start better business wey e fit change im life, na the level be that. So that guy wey dey give 1 million, na him mix mix Davido and Wizkid picture together. E come say the two greatest of all time number, come put cap there. So Davido come like the picture, e come repost am for im wall. Na im come bring gbege o. Ma see, ma show una wetin Burna Boy come write. As e see as Davido post that picture for im wall, e come provoke, as im say na him be African giant. E come provoke say, ah, why Davido dey go bring other giant? Wetin be that one? Okay, so see wetin e come write. E say, "You cannot play football. Everybody knows you cannot play football, and you are an embarrassment to the team, but your daddy bought the football team." So as him come write this thing, dem no need prophet to come begin dey prophesy, dey talk say, "Jah, Jehovah, Emmanuel, do this one, do that one." Even stand with one leg before you go know say this talk na Davido im bin dey talk about. As nobody even doubt am, everybody come know say, "Chai, Burna Boy, why you dey talk this kind thing about Davido?" Hey, Burna Boy, Burna Boy, you don bite more than you can chew, eh. E no finish there o. Na im Davido come still post again say July ABT. Na im Burna Boy come say, "July will be very funny and I shall laugh accordingly." So for the whole July, Burna Boy no go see any other thing to laugh, but na to laugh for Davido matter. Him himself say him go laugh accordingly. Alright, so na im Davido come still post photo with him motor. Na im Burna Boy too come follow post with that same motor. Make una no ask me the name o. Come give am this middle finger. So na im Davido fan come put video wey The Rock make, say, ah, come dey praise Davido, dey praise Davido, dey praise Davido, no be small. Say, chai, im dey enjoy Davido song, no be small. E dey enjoy im songs. E come say as im stand so dey talk, im music dey on. Na im dey show so say im music dey on. E say im dey enjoy im music, no be small thing. So the matter no end there. Dem come go dig Burna Boy picture wey him and Cynthia Morgan stand snap, because Cynthia don carry cry go social media say, ah, na wow, village people don remember her as nothing dey move for her again. Come dey blame am to Oga Jude, wey bin be the person wey sign am for inside im management. So Davido come volunteer say e go help am. I go do video about am o. If I no fit do am this night, tomorrow morning. So as Davido come decide say im go wipe tears comot for inside Cynthia Morgan eye, na im people come still use am mock Burna Boy. Professional beggar. Him ma dey mock Burna Boy na wow. Nothing wey Burna Boy no go see. Even professional beggar ma dey mock am. E come say Burna Boy and Cynthia Morgan used to be very close and Burna Boy can't help her. If it's to drag Wizkid and Davido, you will see him there. Rubbish. Dem come still go bring out old photo clip of Davido song Dami Duro wey Burna Boy bin be im video vixen. Dem come write say, "Do you guys know Burna Boy was a vixen in Davido's Dami Duro video?" Come laugh four times with tears for inside eye. So no be small thing o, this thing wey I dey tell una. Okay now, see now, see this picture wey make me laugh wan scatter place. Dem come put picture, Wizkid dey for middle, Davido dey for side, number 2, then Burna Boy come be number 3. As Burna Boy come be number 3 now, shebi na number 1 na im dey be champion. First, number 2 dey be wetin? Second, then number 3 na im dey carry third. So the third person now na im don come become giant wey don long pass even the one wey dey for number 1 and number 2. Chai, Naija, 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 una mouth no good o. Make person no just enter una trap, because una go so finish am wey the person no go even know wetin to do. It is well o, but before Burna Boy for go find Davido trouble, him for go check at least, even if he no check anywhere, for Instagram alone, how many followers wey Davido get now? Eh? How many followers and how many wey you get before you go dey find him trouble? Burna Boy get many followers, because no be beans to get this number of followers. 5.2 million followers for the giant of Africa, Burna Boy. While Davido get 16.6 million followers. Eh? As the giant of Africa wey Burna Boy be, na only one person na im dey follow for Instagram. As una know say giant na, as a giant, you no need follow people too much. Dem come still post another picture. Stanley come say, "If you sabi edit, abeg help us put Burna Boy inside these pics before bitterness kill am." Alright, so na this picture na im bring problem. Say person do picture, put Davido and Wizkid, say na dem na im be the greatest. Na im this boy say, "Abeg, abeg, abeg, this matter must end." So a good Nigerian come say, "Say no more. Multi-certainly giant of Africa don feature." E come carry Burna Boy position for inside the middle. At least at all at all, make this matter end now. Shebi na picture bring the peace mix, na im bring the matter. Because this picture wey Davido stand, na music video wey Davido dey o. Wizkid follow do im own there, whether na video e do, I no know. So person come do pics mix of the two pictures together. No be say dem stand together snap o. Now dem don put Burna Boy, abi? Make case settle na. Na im this other one come say, "He will still complain you did not put chalk on his face. Complete am." So thank God now dem don put Burna Boy chalk for face. Shebi matter don settle. Toh, matter don settle. Upon all that one wey dem do, the matter no still settle for some fans, as Tayo come come say for that Stefflon Don ex Burna Boy relationship, na Burna Boy go dey knack. E sure me. Then e come say, like, for example, if Stefflon say, "Good morning, baby," Burna Boy go say, "Is that how you greet a giant?" Ha! Na wa. Na wa. Naija me country. Naija me country. Una no go kill me o. Alright, so Davido, if he no dey pray, but the sister na prayer warrior for sure, as she dey always stand in the gap, dey pray for am day and night. Na wa o, so never you look for trouble of a child of God, because if you look for trouble of a child of God, or even a brother to a child of God, God go still fight well well, because of say im child don put mouth for inside the matter. So una see as God don already dey fight for Davido for the trouble wey Burna Boy find am. As Burna Boy's neighbors, dem don just remain there say, "Ah, Burna Boy don dey disturb us with music all along. Why we never arrest am?" Na now dem come remember say Burna Boy don dey fuck up. Na im dem come go call police for Burna Boy o. Ekelebe come o, come carry Burna Boy and im papa. Alright, so make una listen to the video, make una watch the video. They've carried his mobile police away. Ṣó tán, they've disarmed them. with all the mouth. Ighalo lives here now. Ighalo doesn't make noise. Ighalo has mobile police there. They don't make noise. Footballer and here is there. Nobody, he doesn't make noise. Calm down, calm down. Are you the security? Are you the security? That's his father. They should arrest his father so that we know that who is Bola Boy. Who are you? Who are you? Carry his father away. Shebi it's Bola Boy father. Carry him away. Arrest him. Don't worry. Don't talk. Let them carry him away. What? Don't tell me that. Don't tell me that. Don't tell me that. Anything he wants to do, he should do it. No, no, no. What's not good? We bought the estate. He has not paid for the land finish. How much he get? You dey owe 100 million now. You no dey owe. I tell him, I said so. Yeah, you dey owe. You no get how much you get. How much you get? You never pay for the land finish. Easy. Don't need to do all this video. Don't worry, don't worry. Don't let your face be there. Don't let your face be there. Let them carry him away. What? Ah, they say Burna Boy still dey owe 100 million for the land. Eh, na wa o. Hey, isi tisi well o. All this one wey una dey talk, talk go here, talk go up, talk come down. Eh o, a Nigerian wey dem dey call am say Aros. E don come o, come talk im belle o. So all this one wey una dey talk, na una own o. E say wetin dey pain am pass, chai. Wetin dey pain am pass be say all these things wey dem dey talk, Wizkid even hung, e no go do. Make I read am make una hear. Say, what's paining me is that Wizkid would not publicly acknowledge this post from Davido. This post wey Davido go post say, ah, at all, at all, dem don do me and my brother, my colleague for the industry, say na we be the greatest. Make I post am. Shetele e even dash the person wey e do am, wey do the pics mix, 1 million. Wizkid never still come out come talk anything o. For where? For where Wizkid go talk? Wizkid go just do like say e no even hear. E go just do like say e no even dey this continent. Talk more of this world. The one wey Wizkid do o, the time wey Shatta Wale carry Wizkid talk for mouth, talk, talk, talk about Wizkid, insult, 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 talk. Person expect say maybe Wizkid go talk. Even pim Wizkid no do. Hey! Na im Nigerians come say, chai, may God no ignore you the way wey Wizkid ignore Shatta Wale o. So if God ignore you like that, your own don bad. In all of this jogo, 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 Wizkid, una know Wizkid na. Wizkid no talk. Pim Wizkid no do. E no even do like say dem mention im name for the matter. People come dey surprise. Say which kind person be this? The way wey Wizkid dey react to things, the thing, in fact, the thing dey weaken me o. E go just do like say no be him. No be him dem dey talk about. Na wa o.